Bienvenue sur la chaîne Chemin de la Foi. Aujourd'hui, nous plongeons dans un moment de méditation et de louange en explorant le psaume 135. Ce psaume magnifique nous rappelle la grandeur et la bonté éternelle de notre Seigneur. Dans cette vidéo, nous allons parcourir chaque verset de ce psaume, nous laissant imprégner de sa sagesse et de sa profondeur spirituelle. Rejoignez-nous alors que nous nous engageons dans ce voyage de foi et de louange. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur « J'aime » et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 135 est une poignante méditation sur la grandeur de Dieu, exprimée à travers ses merveilles dans la création et son intervention dans l'histoire d'Israël. Cette dissertation examinera chaque verset de ce psaume avec un regard attentif sur ses implications spirituelles et théologiques. Verset 1. Allez, criez de joie pour le Seigneur, vous tous sur la terre. Ce verset inaugure le psaume en appelant à une célébration joyeuse du Seigneur. Il invite toute l'humanité à reconnaître la souveraineté et la bonté de Dieu. Verset 2. Rendez grâce au Dieu de Dieu, car sa bonté est éternelle. Ici, le psalmiste exhorte à la gratitude envers le Dieu suprême, dont la bienveillance est inépuisable et éternelle. Cette reconnaissance sert de fondement à la relation entre l'humanité et Dieu. Verset 3. Rendez grâce au Seigneur des Seigneurs, car sa bonté est éternelle. Cette répétition souligne l'importance de reconnaître la souveraineté absolue de Dieu sur toute autorité terrestre. Sa bonté est la source de toute grâce et de toute miséricorde. Verset 4. Lui seul accomplit des merveilles étonnantes. Car sa bonté est éternelle. Les merveilles accomplies par Dieu témoignent de sa grandeur et de sa puissance incomparable. Chaque acte extraordinaire est un rappel de sa constante bienveillance envers son peuple. Verset 5. Par sa sagesse, il a créé les cieux. Car sa bonté est éternelle. La création elle-même est un acte de la sagesse divine, reflétant la beauté et l'ordre instauré par Dieu. La continuité de sa bonté est manifeste à travers les œuvres de ses mains. Verset 6. Il a étendu la terre sur les eaux. Car sa bonté est éternelle. La référence à la séparation des eaux lors de la création évoque le contrôle absolu de Dieu sur les éléments naturels. Sa bonté persistante maintient l'ordre dans l'univers. Verset 7. Il a fait les grands luminaires. Car sa bonté est éternelle. Les astres dans le ciel sont présentés comme des signes de la magnificence de Dieu. Leur existence constante atteste de sa fidélité et de sa providence. Verset 8. Le soleil pour gouverner le jour. Car sa bonté est éternelle. La régularité du jour et de la nuit est un don divin qui soutient la vie sur terre. Cette constance rappelle la bienveillance ininterrompue de Dieu envers sa création. Verset 9. La lune et les étoiles pour gouverner la nuit. Car sa bonté est éternelle. La présence de la lune et des étoiles dans le ciel nocturne inspire l'admiration pour la sagesse de Dieu. Sa bonté éternelle se révèle à travers la splendeur du cosmos. Conclusion. Le psaume 135 est une ode vibrante à la grandeur et à la bonté éternelle de Dieu. À travers ces versets, nous sommes invités à méditer sur la souveraineté divine dans la création et à rendre grâce pour sa constante bienveillance envers l'humanité. Puissions-nous, comme le psalmiste, crier de joie pour le Seigneur et reconnaître la permanence de sa bonté dans nos vies. Maintenant, nous allons prier. Seigneur Tout-Puissant, nous nous rassemblons devant toi dans l'humilité et la reconnaissance, conscients de ta grandeur et de ta bonté éternelle. Comme le psalmiste l'a proclamé dans le psaume 135, nous voulons élever nos voix en action de grâce et en louange pour ton nom glorieux. Nous te louons, ô Dieu de Dieu, car ta souveraineté s'étend au-dessus de toute autorité terrestre. Ta bonté infinie embrasse l'univers tout entier, et nous te remercions pour ton amour inépuisable envers chacun de tes enfants. Tu es le Créateur des cieux et de la terre, ô Seigneur, démontrant ta sagesse infinie à travers chaque élément de la création. Nous te rendons grâce pour l'ordre et la beauté que tu as instaurés, pour les merveilles étonnantes que tu accomplis jour après jour. Ta fidélité, ô Dieu, est plus grande que les étoiles dans le ciel, et ta bonté dure à jamais. Que nos cœurs soient remplis de reconnaissance pour ta providence constante, pour la lumière du soleil qui régit le jour et la douce lueur de la lune qui éclaire la nuit. Nous te louons pour ta grâce abondante et ta miséricorde infinie, pour ton amour qui ne connaît pas de limite. Puissions-nous toujours contempler ta grandeur avec émerveillement et répondre à ton amour avec une foi inébranlable. Accorde-nous, ô Seigneur, la sagesse pour reconnaître ta présence dans nos vies et la force pour suivre ta volonté avec dévouement. Que chaque jour soit une occasion de te louer et de te glorifier, car tu es notre rocher et notre refuge, notre espérance et notre salut.
Au nom de ton Fils bien-aimé, Jésus-Christ, nous prions. Amen. Seigneur, ton nom est grand, et nous te louons. Car tu es au-dessus de tous les dieux. Tu as fait ce que tu as voulu dans le ciel et sur la terre. Dans les mers et dans tous les abîmes. Tu fais monter les nuages des extrémités de la terre. Tu envoies des éclairs et tu accompagnes la pluie. Tu fais sortir le vent de tes trésors. Tu as frappé les premiers-nés de l'Égypte. Tant des hommes que des animaux. Tu as envoyé des signes et des miracles au milieu de toi, Égypte. Sur Pharaon et tous ses serviteurs. Tu as frappé de grandes nations. Et tu as tué des rois puissants. Sion, roi des Amoréens. Ogé, roi de Bachan. Et tous les rois de Canaan. Et tu as donné leur terre en héritage à Israël, ton peuple bien-aimé. Seigneur, ton nom est éternel. Ton souvenir dure de génération en génération. Car le Seigneur jugera son peuple. Et il se repentira envers ses serviteurs. Les idoles des nations sont de l'argent et de l'or. Elles sont l'œuvre de mains humaines. Elles ont une bouche mais ne parlent pas. Elles ont des yeux mais ne voient pas. Elles ont des oreilles mais n'entendent pas. Elles n'ont pas de souffle dans leur bouche. Que ceux qui les fabriquent soient comme elles. Ainsi que tous ceux qui mettent leur confiance en elles. Maison d'Israël, bénis le Seigneur. Maison d'Aaron, bénis le Seigneur. Maison de Lévi, bénis le Seigneur. Vous qui craignez le Seigneur, bénissez le Seigneur. Béni soit le Seigneur de Sion, qui habite à Jérusalem. Amen. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt. Seigneur, ton nom est grand, et nous te louons. Car tu es au-dessus de tous les dieux. Tu as fait ce que tu as voulu dans le ciel et sur la terre. Dans les mers et dans tous les abîmes. Tu fais monter les nuages des extrémités de la terre. Tu envoies des éclairs et tu accompagnes la pluie. Tu fais sortir le vent de tes trésors. Tu as frappé les premiers-nés de l'Égypte. Tant des hommes que des animaux. Tu as envoyé des signes et des miracles au milieu de toi, Égypte. Sur Pharaon et tous ses serviteurs. Tu as frappé de grandes nations. Et tu as tué des rois puissants. Sion, roi des Amoréens. Ogé, roi de Bachan. Et tous les rois de Canaan. Et tu as donné leur terre en héritage à Israël, ton peuple bien-aimé. Seigneur, ton nom est éternel. Ton souvenir dure de génération en génération. Car le Seigneur jugera son peuple. Et il se repentira envers ses serviteurs. Les idoles des nations sont de l'argent et de l'or. Elles sont l'œuvre de mains humaines. Elles ont une bouche mais ne parlent pas. Elles ont des yeux mais ne voient pas. Elles ont des oreilles mais n'entendent pas. Elles n'ont pas de souffle dans leur bouche. Que ceux qui les fabriquent soient comme elles. Ainsi que tous ceux qui mettent leur confiance en elles. Maison d'Israël, bénis le Seigneur. Maison d'Aaron, bénis le Seigneur. Maison de Lévi, bénis le Seigneur. Vous qui craignez le Seigneur, bénissez le Seigneur. Béni soit le Seigneur de Sion, qui habite à Jérusalem. Amen. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.